purpose and strength, because real men talk. So that we can avoid the drugs, so that we can avoid the alcohol, so we can avoid the gangs, so that we can avoid the misogyny. Right, masikhangele ke ngoku into yobana ke singena njani. Nditshile ke nathi ke namhlanje sihle impatho ebuhlantu noLanda Mabhenge, researcher, educator and consultant specializing in gender, masculinities, sexualities and public health. Namhlanje ke sijonga ukubaluleka kokuba utata angabi ngumntu nje obonelela ngemali, kodwa siyakudinga tata emotionally, xa kuza kunikwa isikhokelo, kukhuseleko nakwinkxaso nje kubantwana. Sincokola naye ke nasimbambe ngomnqaba. Mhlekazi, good morning and thank you so much for joining us. Good morning kakhulu Thuma, ndiyabulela ngokundi-invite bethu and ndiyabulela ngoba sithetha ngale miba ibaluleke kangaka. Siyabulela wethu nawe bhuti ngokwenza ixesha nathi namhlanje. Landa, when we talk about fatherhood, sithetha ngantoni okanye what exactly do we mean? So when we're talking about fatherhood, sithetha ngesigaba esibaluleke kakhulu ebomini bomuntu oyindoda. Andithi xa siyazalwa sikhuliswe sinecharishwe sikhokhelwe, then at a certain point sibe nezigaba ezithile. Once ufikelele kwisigaba soba ngotata, uye ube ngumuntu okufuneka uthathe i-responsibility for nurturing, for guiding, ukhokhele, ukhusele lo muntu uthe waba negunya lokuba umzise apha emhlabeni. Umntana akaziveli. Umntana wenziwa ngabantu ababini esithembayo uba bavumelene nganamzuzu. So once umntana afike, then the woman and the man transition into the status of being a father and mother. So i-fatherhood ke ngoku ithetha ukuthi funeka ube ngumuntu ozinzileyo apha ebomini balo mntana, ube ngumuntu ozakwazi umkhathalela lo mntana, ube ngumuntu ozakwazi ukumprovidela lo mntana, but more than anything else, lo mntana azifishe uba usafe kuba eyazi uba unomuntu ongutata omkhokhelayo, omgayidayo, ombonisayo izigaba azawuthi azihambe naye apha ebomini. So it's not just about imali, it's about i-presence, ubukhona nobuyena bakhe ebomini balo mntana, nokufundisa nokukhulisa lo mntana kuba naye uma sebekhulisiwe wafundiswa, so that lo mntana akwazi ukuba lilungu elizawamkeleka nelizakwazi ukuhlala neliphila nabantu apha esociety. Landa, ndiyayithanda into yobana uyayigxininisa into yobana it's not about you providing financially as utata. Siyakudinga nawe emotional nakwezinye izinto iba available kubomi bomntana. Mamelake sikhula thina siyazi into yobana utata uzawuhamba yophangela eRhawutini, umama irresponsibility yakhe is to make sure that uyasikhulisa thina singabantwana apha ekhayeni. So nabanye ke abantu abangamadodana abakhulayo bakhula under that territory, if I can put it like that. Sibreak kanjani ke ngoku ela chain sithi that is not enough. Ayipheleli apho. Ngoba bendikhe ndenza umzekelo while I was doing an introduction of this topic, into yobana uzawufumaniseka ke ngoxa utata ebuyile Landa apha ekhayeni mhlambi uselivini or kungoDisemba, ufumana into yobana kukho okwakungabikho kwe-connection between utata nabantwana bakhe because abantwana bamqhelanga utata, bayamoyika. Once kubekho utata apha ekhayeni abantwana bazoba comfortable kakuhle, which then makes enye into ke ngoku esizawuncokola ngayo yobana once ungabikho comfortable around umntu kuba nzima into yobana mawube nezinye conversations ekufuneka uncokolile ngayo. So question number one, silibreaka njani la chain lobana it's 2026 ngoku, so now therefore that asizukwazi into yobana sibe notata ozaba only available xa kukho iimfuneko zemali emntaneni, kodwa siyafuna into yobana ngenye imini ukhe uthi Landa, you know what Chuma, khamiyeka umntana ndizayomthatha ngokwam namhlanje. No, Ndiyakuva, and that's a very important question that you come up with, and undibethe emlonyeni because bendiza kuthi imbangoba masibe sidilishana nezi challenges ezinje zotata abangakho present, otata abaziwa ubutata babo ngokuba zii-financial muscles. Yes. I-contributor financially. Isukelela kwi-history yethu. If siyayijonga i-colonialism, sijonge i-migrant labor system, njengositsho otata bebehamba namhlanje senzeka loo nto. Ngoba kaloku i-system esisuka kuzo ziye zazohlula iifemeli zethu kabuhlungu. Ufumanisa uba ke ngoku aba bantwana bakhula apha, bakhula nomama
akukho naloo malume, akukho naloo tatomncinci. Yeah. Because kaloku oomama bahlala bodwa bakhulisa abantwana. Uzawuthi umntana oyinkwenkwe xa ikhula azabe yindodana naye, kuzawufuneka athi awugqiba isigaba esithile ahambe naye eyophangela eRhawutini. So ifuna thina le nto sihlale singumzi omnyama isikakhulu. Sikhe siyijonge uba sizayitshintsha njani nale nto. Xa sijonga kweli cala le-research kukhona laa nto kuthiwa yi-hegemonic masculinity. Okay. So xa sinoyicinga ngesiXhosa mhlawumbi singathi bubudoda obongameleyo, obungafuni ukuva, obungafuni ukuxelelwa, obungafuni ukuboniswa because kaloku bugqibile. Now that is also a very important challenge esidilishana nayo. Loo nto ithetha ukuthi ke ikhwelo funeka lihlatywe kootata kuqala. Ootata funeka bafikelele kwindawo apho bazawuzivulela ngokwabo, bazivumele uba le ndlela siqhuba ngayo, le ndlela izinto zenzeke ngayo ayisasisebenzeli. In fact, zange yasisebenzeli. Kuboniswane on the primary level. Kuhlalwe ibe oomama babe khona, ootata babe khona, sizame indlela entsha yobonisana nothetha ngezi zinto because izinto ezininzi sizibhuda ngongathethi. Ii-families zethu, ii-communities zethu azithethi. Siveske senze into kuba ibisisiqhelo kakade. Yeah. You know, and ubudoda ne-worth yomntu ongutata siyibeke emalini qha. Athi xa ingakwazi ukuyifulfila la obligation yemali, siqale siphinde simthuke kwathina. Kwathina bantu sijonge aba bantwana. Naba bantwana bazawuphinde bayive laa nto. So le nto ifuna sibuyele back kulaa ndlela yakudala yokuthi masikhe sibe neentetha esinazo apha ekuhlaleni, apha emakhayeni ethu. Khe sithethathethane, sibonisane. Uba ikhona indlela yoba mhlawumbi njengoba utata ehlala eRhawutini nje unendaba naye, abantwana mabakwazi ukhe banyuke bayochitha ixesha notata kuphela, ukwenzela uba bazofundana, babe nendlela yokwazana, umntana lo akhuliswe, akhokhelwe, agayidwe ngutata. But yonke laa nto isuka kuthi, funeka sibuyele kulaa ndlela yakudala yokuthi masihlaleni, sikhe sizibeke ezinazo sinazo nezi-challenges sinazo. Because if we do not want to do that, sizawureproducer yonke le nto simane sikhalaza ngayo. Sawuthetha kuse, sawuxoxa kuse, sibe singakhange siye phaa kwi-community level, singakhange siye phaa ekuhlaleni sithi masikhe siyi-adresse le nto. Uba utata useRhawutini, makube khona ikhaya elikhoyo phaa. Nalapha ekhaya kube likhaya, ukwenzela uba abantwana bazokhe banyuke. Ngamanye amaxesha bazawuzinikela bodwa, ngamanye amaxesha bazawunyuka nomama. But mayibe khona laa ndlela yovala esasikhengu soba utata ukhula yedwa, ubomi bakhe buphuhla bodwa eRhawutini, ubuya for a week or two, therefore it means abantwana bakhe ziyi-strangers. Ndiyazoba zizi-strangers. Isizathu sobana sibe nale ncoko sizama ukuba ekupheleni kosuku landa kube kuzawubhenefitha umntana. Mhlawumbi ke omnye umntu uyazibuza into yobana ukhona nje umama and umama is providing emotional support nezinye izinto because andithi nigqibo kutsho landa nochuma into yobana ndiseRhawutini, so I'm not andikho apha 24/7. Do you get me? So kubaluleke kangakanani ukuba xa ungumntana ukhule phantsi kwesandla sabazali bakho bobabini? Ikuncedisa njani wena as umntana laa nto leyana apha ekhuleni? So ndizawuqala ndithi umntana ke njonga ngumama yena. Okay. Loo nto ithetha ukuthi laa mntana ungumntu o-embodisha ii-elements zikamamakhe nee-elements zikatatakhe. Ukubona laa nto sometimes umntana xa mhlawumbi kukhona isimilo esithile kuthiwa inobufuze kuloyini. There are certain things esingenazitshintsha, and one of them is the fact that laa mntana akenziwanga mfana wakhe qha. Now, indima yomtata is to provide certain qualities and lessons to the child. Kufuneka kube khona laa nto kuthiwa yi-leadership. Kufuneka kube khona laa nto kuthiwa yi-emotional growth and emotional intelligence beyond what can be provided by the mother, especially with boy children. Kukhona izigaba azazihamba namntana inkwenkwe angazukwazi umama ukuzimela, zizawufuna umenza ngutata. Masithi ke afikelele kwezo zigaba oomalume bangenelele bathi ezinye izinto singabantu abamnyama zizawufuna isiko lakulotata. Azizukwazi ukugqibeka engekho utata walo mntana.
kukhona nje izinto esingenazibaleka or sizi-avoide kude kuthini. More than anything else, laa mntana uzawukhula abe ngumuntu ozimeleyo emphakathini. Uzawudibana nabantu ngabantu. Uzawudibana nabantu abangoomama, uzawudibana nabantu abangootata. If akakhange akwazi uba ne-relationship nomuntu ongutata ezekhula apha endlini, akazukwazi urelate nabantu abangootata xa ezayo. Ufumanisa uba ke ngoku sibuyela umva because kuye kwakhona i-vacuum okanye i-gap ekukhuleni kwalo mntana angakhange ayifumane through what utata wakhe could have shown or modeled apha kwi-relationship yakhe from father to child. Also, isiphinde sithetha ngale nto uba mhlawumbi masithi abantwana abakwazi ukurhawuthisa, zikhona iifowuni, kukhona nooZoom, kukhona nee-WhatsApp calls. Yes. Utata makenze ixesha loba makakonekthe nabantwana bakhe at least a couple of times a week so that la kuthiwa inimba ke yinto yoomama bodwa. I don't believe that. Inimba nalapha kwa-research iba khona emntwini ongutata because kaloku ligazi lakhe iya. Yeah. So that laa nimba isuka kutata to umntana izohlala ilandela ikhona. Zikhona ezinye iincoko umntana anganozithetha nomama azawukwazi ukuzithetha notata. Because ootata baye babe ne-softer gaze most of the time when it comes to their children, especially when it's present father. That is very much true. Izinto ezinjalo ufumanisa uba lo mntana ngaba sengxakini kodwa uba ukwazi uthetha notata ayoxela kutata, utata uzambonisa bayinavigeyithela laa nto bobabili. So asinawuze sithi umama nguye yedwa bemenza uba ukhulisa umntana. Iimeko ze-apartheid ne-colonialism azisekho ezidaya ngoku. We need to change that. Funeka laa mindset siyitshintshe, siyazi uba umama unegalelo notata equal. So utata akayobhenka, akayo-financial provider qha. Uyi-emotional support, uyi-physical support, uyi-relational. Ubudlelwane bubalulekile between umuntu ongutata nomntana wakhe. And also because utata eyintloko yekhaya, laa mntana uzawufilisha eqiniseke ngakumbi xa utata emane afema, you know, guide in certain things. So that's very important. That's leadership from the home level. Ezinye izinto zikwisigaba sotata, ezinye zikwisigaba somama. And when you put these things together, then you get well-rounded young people abazawukwazi ukuzimela in society because kaloku khange kube khona lack from either side. Ubukhe wamenshina enye into yobana kwathina apha ekuhlaleni okanye apha endlini uyifumanisa into yobana utata simcategorize as ipila yethu for i-finances apha ekhaya, not enye into. And then ilaa nto uzawufumanisa into yobana xa ke ngoku sekufumaniseka into yobana uchuma kakwazi usapota abantwana financially, siphinde simthuke kwathina as if ake useless, if ndinosebenzisa elo gama elo. Sinosibreak kanjani as a society eso stigma eso in 2026 landa ubana sizame ukuyigxininisa into yobana ukuze ube umntana wakho uyamsapota akunyanzelekanga into yobana kufuneka ube ukhupha imali umnike imali. Mhlawumbi ungutata at this particular moment ongaphangeliyo, but still you can be available ebomini bomntana wakho. How do we break that stigma and create a safe space for abantwana and otata mhlawumbi abakwisituation enjalo? Ezinjalo. We need to be honest. Funeka sinyaniseke nezinto zethu singabantu masiqale apha. Funeka xana kwenzekile uba umntana uye wakhona, utata womntana angakwazi uba aprovide financially ngokwalaa mzuzu, funeka sihlale phantsi silikhaya sidibanise intloko siyithethe le nto. I think ke kuba khona nalaa responsibility from umama womntana as well to say to ifamily yakhe imeko katata kabani inje olu hlobo, but ndiyafuna utata kabani abe present force nefika ebomini balo mntana because there are certain things endingazukwazi umfundisa zona mna nomntana. Umntana is not a gateway into i-path yomntu ongutata. Funeka siyiyeke laa nto. And funeka sibafundise oodade bethu, oosista bethu, abantu esibakhulisayo, abatshana bethu abangamantombazana, do not do that. We need to start having the honest conversation apha ekhaya.
and wena umntana athe wafika, because ubomi bungatshintana nini na Chuma. Yeah. Namhlanje ndingaba yimillionaire, ndibe nayo yonke le mali yomane ndiyisenda kulo mntana, ngengomso ubomi butshintshe. Ubomi bunjalo. So we cannot base a relationship nothando towards umntana ne-relationship between umntana notata on imali qha. But ifuna thina sinyaniseke. Ayinazikolo ke lena Chuma, ayina research, ayina ukuyohlola PPP, no. Ifuna nje sihlale phansi singabantu sinyaniseke siyithethe as ikhaya ukwenzela ukuba naxa sidibana nelaa khaya lotata omntana sikwazi ukuthi look, if imeko inje then singathanda mhlawumbi uba utata kabani akamthatha umntana amse esikolweni yena makabe nee-duties ezizapha practical, so that laa bond between yena nomntana akhe izohlala ikhona outside of financial provision. Wow, thank you so much Landa, siyabulela kakhulu utata ngexesha lakho. Ube nemini manje. Chuma, inkosi kakhulu kamandi. Alright, that was Olanda Mabhenge. Besincokola ke namhlanje ke ngokubaluleka kokuba sebomini bomntana ngaphandle kokuba ube uzawuba ngumuntu o-available financially. Ufike besithi abantu, hayi wethu ndikuba nje imali, njani ngoku le nto, hayi bo, ndifunwa ntoni ngoku, cabanga kanti ukwazi ubana ndizenzele into zam kodwa imali ndiyikhuphi. Yes, uyikhuphile imali, but we need you emotionally.